герти кепде юрюйген оьлмек, مصيبة, бир уллу мусибатдыр, لا تجبر, ямалмайгъан деп айта. وثلمة, бир тешик кепде къаладыр деп айта, لا تسد, ону ерин бирев де япмайгъан. وهم, ол алимлер оьлмек, نجم طمس деп айта, сёнген юлдуздур деп айта. موت قبيلة деп айта, бир тухум къырылып бите алмакъ да деп айта, أيسر, енгилдир, من موت عالم, герти кепде бир алим оьлмекден деп айта. Неге тюгюл, о алим сав къалса, нечакъы адамны тюзлеп, барына женнетге алып бара. Нечакъы адамны тюзлеп бола алим адам. Шо саялыгъа. Бирдагъы Абу Гьурайра деген, радияллагьу ангьу, асгьабасы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, Пайхаммар гечингенден сонг Мадинадагъы базардан оьтюп бара болгъан. Оьтюп барагъанда токътай барып базарда бурулуп сатывчулагъа да бу айтгъан: «يا أهل السوق», — деген, «гьей базар агьлулар», — деп айтгъан. «ما أعجزكم», я, нече де осал адамлар бар сиз къары, деп айтгъан сатывчулагъа, базардагъылагъа. Базардагъылар осал биз деп турамы, къардашлар? Акъча да бизде, бар халкъдан бек бажарывлубуз, бар халкъдан арив яшайбыз, гьакъыллыбыз деп тура. Бу буса олагъа къарап: «Гьей, осаллар», — деп айта булагъа. «Нече де осал барсыз», — деп айта. «قالوا وما ذاك يا أبا هريرة؟» Я, ону неге айтасан, Абу Гьурайра, деп айтып, булар бугъар айтгъан, Абу Гьурайра деген асгьабагъа, радияллагьу ангьу. Бу айтгъан: «ذاك ميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم يقسم وأنتم هاهنا», — деген. Я, онда чы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан къалгъан затны пайлай тура адамлар деп айта. Сиз бусагъыз мундасыз деп айта. Сиз де Пайхаммарны умматындан тюгюлмюсюз деп айта. Олар пайлап тура, бары да алып гьариси пайын. Сиз бусагъыз мунда магьрюмсюз деп айта. Осал болмай не зат боласыз дагъы деп айта. Я, къайдадыр дагъы деп булар алгъасап сорай. Я, масжитде деп айта. Барыгъыз Пайхаммарны масжитине деп айта. Булар бары затны къоюп, бири-бирин оьзе туруп, алгъасап бары да масжитге гете чаба туруп. Баягъы бу буланы англамагъанын, арив англап битмегенин англап токътагъан бу Абу Гьурайрат. Узакъ да къалмай, биразын да къалмай къайтарып чаба туруп геле булар бары да. «Гьей, Абу Гьурайрат, — деп айта, — биз чи гьали бардыкъ масжитге. Гьеч сен айтагъан затны чы гёрмедик, — деп айта. — Пайланагъан затны гёрмедик», — дей. Абу Гьурайрат айта булагъа: «Я, бир затны да гёрмедигизми дагъы, биревню де гёрмедигизми дагъы?» — дей. «Я, гёрдюк, — деп айта. — Бир къавум бар эди, Къуран охуй турагъан, — деп айта. — Къуран охуйгъанлар бар эди, — деп айта, — олтуруп. Бирдагъы къавум бар эди, — деп айта, — намаз къылагъан, — деп айта. — Бирдагъы къавумлар бар эди, гьалал-гьарамны эсгерип, бир-бири булан олтуруп, гьали Сулайман гьажи айтгъанда йимик, биле буса да олтуруп, бир-бири булан давар этеген, охуйгъан, — деп айта, — гьалал-гьарамны уьйренеген. Амма сен айтагъан пайланагъан зат чы ёкъ эди», — деп айта. Олай дегенде Абу Гьурайра булагъа тигилип айта: «ويحكم, — деп айта ачувланып, — къайгъы болсун сизге, — деп айта. — ذاك ميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم, — деп айта. — Ол чу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къоюп гетген тарикат, — деп айта. — Башгъа зат тюгюл чю, — деп айта. — Сиз де бусурманлар тюгюлмюсюз шолар йимик, — деп айта. — Неге барып динигизден сизин пайын алмайсыз?» — деп айта. Шо кепде, къардашлар, Абу Гьурайра айтылагъан сёзлер бизге де гелмейми, къардашлар? Биз де шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны умматынданбыз. Башгъа юртлудагъылар, башгъа адамлар барып илму мажлислеге олтуруп, мадрасалагъа барып, илму алагъанда йимик, биз де шону умматынданбыз чы, биз де бусурманларданбыз чы, биз де шо Пайхаммар булан бирче алайгьиссалату вассаламны женнетге гирме сюебиз чи, биз де къыямат гюн Ливаул гьамди деген байракъны тюбюнде жыйылма сюебиз чи. Я биз де неге барып илму талап этмейбиз де, къардашлар? Арабызда муна йыракъгъа барма тарыкъ тюгюл, Къадигизде охугъан адам, Аллагь рази болсун бугъар. Бу да илму берип гелип тургъан башгъа ерде. Къапул турма ярамай чы, къардашлар, аз заманлыкъ дюнья бу. Бугюн бар бусакъ, тангала, не тангала да, бу сагьат чыкъгъынча къайсыбыз къалагъанны ким биле мунда бу сагьат? Сорап гелмей чи Азраил малайик гелеген заманда. Амма гетгенден сонг умут этгенден де пайда ёкъ, къардашлар. Гетгенден сонг умут этгенден пайда ёкъ. Къардашлар, бирдагъы шу гьадисге гёре ахырда айтайым. Гьакъыллы адам Пайхаммар айтгъан кюйде ахыратны ойлаша дегенге гёре, алайгьиссалату вассалам. Гьикаят бар, риваят бар Пайхаммардан айтылгъан, алайгьиссалату вассаламдан, Ианату Талибинде. Гьар гече, деп айта, оьлюлени жанлары уьюню турасына геле, деп айта. Уьюню турасына гелип, дюньяны кёгюне гелип токътап, уьюню турасына гелип чакъыра, деп айта. Гече ахшам болгъандокъ, танг намаз болгъунчагъа. «Гьей, мени агьлуларым, — деп айта, — деп айта. Пашман тавуш булан 1000 керен. Гьей, мени агьлуларым, — деп айта, — дей. Гьей, мени яшларым, — деп айта, — дей. Гьей, мени хоншуларым, — деп айта, — дей. Къардашларым. Гьей, бизин акъчабызны ашагъанлар, — деп айта. Бизин опуракъларыбызны гийгенлер, — деп айта. Бизин уьйлерибизде яшагъанлар, — деп айта. Бармы арагъызда бизин бирев сама эсгереген, — деп айта. Биз чи, — деп айта, — бек узакъ туснакъдабыз, — деп айта. Бек мекенли ердебиз, къачып болагъан ерде тюгюлбюз чи, — деп айта, — биз. Аллагьны рагьмусу болгъур сизге. Рагьму этигиз гьари бизге, — деп тилей, — деп айта. Языкъсыныгъыз гьари бизге, — деп тилей оьлюлерибиз гьар гече гелип. Бизге этип болагъан затыгъызны къызгъанмагъыз, деп айта. Биз де сизин йимик эдик, деп айта. Бизин къолубузда да бар эди сизин къолугъуздагъы ниъматлар, деп айта. Я ибадаллагь, дей, сизин къолугъуздагъы ниъматлар бизин къолубузда да бар эди. Биз Аллагь айтагъан кюйде шону къолламай эдик, Аллагь айтагъан кюйде харжлама да харжламай эдик, деп айта. Гьали буса, деп айта, гьисап-суалда, огъар болагъан балагь да, аччы азап да бизге, деп айта. Ва манфаатугьу, пайдасы буса, ли гъайрина, оьзгелеге, деп айта, сизге, пайдаланып турагъанлагъа, деп айта. Шо кепде сизинки де болажакъ, деп айта. Бары да жыйгъан затыгъызгъа сиз де жавап бережексиз. Амма сизден къалгъанлар буса пайдаланажакъ ону булан, деп айта. Шо вакъти, деп айта, шо гече, гьар гече гелгенде кимни сав къалгъанларындан эсгерген адамы болса, дуа этип тапшурагъан адамы болса, садагъа этип тапшурагъан адамы болса, не зат буса да яхшы ерлик этип шогъар тапшурагъан адамы болса, шо берген затны эртенге таба гьар да бары халкъ берген затны алып жыйып, нюр тесип булан эртенге таба гётериле, деп айта. Ер юзюнде оьзюнден сююнчлю адам ёкъ йимик, талайлы адам ёкъ йимик, деп айта. Кимни буса оьзюнден сонг бирев де ёкъ буса эсгерген, деп айта, яхшылыкъ булан, боп-бош къоллары булан ер юзюнде лап да къайгъылы адам йимик пашман болуп гётерилежек, деп айта. Къардашлар, бу бир затсыз къалып гётерилегенде де ер юзюнде къайгъылы кепде гётериле. Нечик болажакъ ону кюю, инсанны кюю, къардашларыбыз, бизин къардашларыбызны да, бизин ата-аналарыбызны да, бизин кююбюз де, биз шоланы йимик болгъан заманда, бизден сонг къалгъан авлетлерибиз, къардашларыбыз, савап да йибермей, бермей де къоймай бир зат да, аччы азаплар йибере буса бизге, гюнагьлар йибере буса, бизин гюнагьларыбыз азмы гьар кимники? Терс ёлгъа гетип, авлетлерибиз бизден сонг бизге гюнагьлар йиберсе, нечик болажакъ бизин кююбюз? Акъыллы адам, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъанда йимик, шо гележек гюнюн де оьзю де билип, шо баражакъ ахырат гюнюн де билип, шо гюнюне яшларын да тюзлеп оьзюню, ахыратына пайдалы болагъангъа онгарылмаймы, къардашлар? Онда чы къыямат гюн бары да халкъ бир-биринден къачажакъ. Ата-ана да къачажакъ. Яшлар къачажакъ. Эр-къардаш, къыз-къардаш бир-биринден къачажакъ. Бары да халкъ бир-биринден къачажакъ, деп айта. Аллагьдан къоркъагъанлар тюгюл эсе. Шо гюнде онгарылмасмы? Пайхаммар, Аллагьу Таала Къуран каламында айта: «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим, бисмиллагьир-рагьманир-рагьим. Я айюгьаллазина аману», — деп бизге айта шундагъы, муъминлеге айта. «Гьей, иман салгъанлар», — деп айта. «Къу анфусакум ва агьликум наран», — деп айта. «Ва къудугьан-насу вал-гьижара», — деп айта. Сиз сакълагъыз, деп айта, оьз нафсларыгъызны да, сизин аявлу болгъан агьлуларыгъызны да жагьаннам отундан сакълагъыз, деп айта. «Ва къудугьан-насу вал-гьижара», оьзюню ягъарлыгъы болагъан инсанлар да, ташлар да, деп айта. Шо аччы азапдан сакълагъыз, дей. Нечик сакълайгъанны бизге Али асгьаба шаргьын эте, тафсирин айта бу аятны. «Аллиму авладакумул хайр», — деп айта. Яшларыгъызгъа дин исламны уьйретигиз, деп айта. Яхшылыкъны уьйретигиз, деп айта. Шону булан сакъларсыз жагьаннамдан, деп айта. Эгер яшларыбызгъа биз шону уьйретмесек, оьзюбюзню къолубуз булан алып жагьаннамгъа согъагъанда йимик болабыз. Согъагъанда йимик болмайбыз, согъабыз, къардашлар, гьарам затгъа уьйретсек. Жагьаннамны оту нечакъы ачыкъ экенни сиз билесиз. Жагьаннам агьлулар дюньяны отуна чыгъара болгъан буса, деп айта, жагьаннамны чыгъарып, бизде дюньядагъы отгъа йимик отгъа чыгъара болгъан буса, бизин отну ичинде юхлар эди, деп айта, ял болуп. Шончакъы да осал жагьаннамны отуна къарагъан заман аччы азаплагъа. Шончакъы шо аччы азапгъа сюеген уланларыбызны, сюеген къызларыбызны, яшларыбызны салажакъбызмы дагъы, дин исламгъа тюзленмей къоймай, къапул кюйде къойсакъ? Шайтангъа къойсакъ биз шону, шайтан онда алып гете. Я сени юрегинг авруй буса, шайтангъа къоймажакъсан чы жагьаннамгъа алып гетмеге. Мунда багъып тюзлежексен. Йибережексен, муна бу къадигъа йибережексен, башгъа муаллимлеге йибережексен, дин исламны уьйретип, оьзюнг болмай бусанг, женнетлеге алып барсын деп айтып, женнетлеге тюзлесин деп. Кёп айтгъандан, къардашлар, бир-бирин унутдура деп айта. Узакъ болду буса да гечип къоюгъуз. Аллагь рази болсун, я Аллагь, сизге. Аллагь тавфикъ берсин менден башлап барыбызгъа да шо эс тавуп, Аллагьны каламларын да англап, тынглап, къулакъ асып, пайхаммарланы гьадислерине де бир уьйренип, къадилер, алимлер айтагъан ваъзалагъа да къулакъ асып, тынглап, талайлылардан шолар булан бирче женнетлерде болма барыбызгъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.